Kuv nyiam hais lus zoo zoo xwb, kuv tsis nyiam sib cav sib ceg, kuv tsis nyiam hais lus phem no na. Txawm yog kuv yog ib tug poj niam txom txom nyem xwb los kuv twb tsis tau tuaj hais li cas rau koj ne puas yog na? Koj tuaj hauv no kuv respect koj zoo zoo hais tias koj yog kuv ib tug nus. Xwb kuv xav hais tias lo lus ntawd na, koj noog tag nrho cov neeg nyob rau hauv no hais tias lo lus hais tias kuv tib koj laus, kuv yuav txom nyem no na. Lo no puas yog ib lo lus zoo zoo koj hais rau kuv na? Yog hais tias kuv yeej yog koj ib tug yeeb ncuab los mas tsim nyog koj hais lo lus ntawd rau kuv na. Yog koj xav ua kuv ib tug phooj ywg zoo zoo, koj yuav tsum hais tias tus muam, kuv xav cog kev phooj ywg zoo zoo nrog koj na yom. Hais li ntawd xwb yeej tau lawm, tsis tsim nyog koj yuav hais lo lus phem phem li ntawd rau kuv na. Koj xav hais tias ib lo lus ntawd yog ib lo lus nws yeej yooj yim rau koj ua si, tiam sis kom koj nco ntsoov na, yog cov poj niam uas lawv ib txwm nyiam nrog nej nyob tom nej hoob es hais lus dev na. So you can say whatever you want, but tab sis kuv tsis yog tus poj niam zoo li ntawd na. Kuv twb hais rau nej hais tias kuv nyiam hais lus zoo zoo xwb. Kuv tuaj ua si nyob rau hauv lub ntuj pim thi ntawm no los kuv tsuas tuaj zoo zoo xwb, kuv tsis tau tuaj nrog leej twg sib cav sib ceg, kuv tsis tau nrog leej twg ua yeeb ncuab no na, ok. So koj yog ib tug nus, kuv yeej paub hais tias koj yog Hmoob Yaj, koj nyob sab ntuj tim Australia mas koj yeej yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj mas, ok. Tiam sis mas kuv xav hais tias peb yog neeg ib yam xwb yom. Peb txhua leej txhua tus yeej xav xav kom nplua nuj li koj kawg, tiam sis mas peb lub neej mus tsis raws siab xav, peb tsis nplua nuj li koj na, ok. Es txhob foom foom hais tias kom peb txom nyem, tsam muaj ib hnub twg ntuj tig ko diav los txog yus na, ok. Thiab nco ntsoov hais tias dej twb txawj tu, nyiaj yeej txawj tag no na. Es kuv xav hais tias thov koj thiab yom, kuv twb tsis cem koj li na. Tiam sis yog koj yuav los ua kom muaj teeb meem nyob rau hoob no no ces kuv thov na, ok. Vim kuv yeej hais rau nej los. Es yog hais tias koj los saum maij na, koj yuav los cem kuv thiab koj yuav los kom muaj teeb meem no ces kuv thov koj tsum na, ok. Yog hais tias koj yuav los kom muaj teeb meem nyob hoob no xwb no ces kuv muab hoob kaw, rau qhov hais tias kuv tsis tau muaj teeb meem nrog koj na, koj cia li hais lo lus ntawd rau kuv no ces kuv thiaj los hais rau koj xwb na yom. Yog hais tias koj los koj hais lus zoo zoo ces kuv cia koj los hais lus mas. Tiam sis yog koj los koj yuav hais lus phem na, kuv tsis kam na. Qhov kuv chim rau koj vim koj hais li ntawd rau kuv ne, los kuv twb tsis cem koj, tsis hais li cas rau koj, kuv tsuas hais tias kom koj hais lus zoo zoo xwb na yom. Kuv xav hais tias lo lus koj hais tias koj tib kuv laus koj yuav txom nyem no na, lo lus no koj mus hais rau leej twg los lawv leej twg yeej chim tib yam. Yog tus neeg nws muaj siab muaj ntsws muaj hlwb, yog tib neeg lawm nws yeej chim na. Cov neeg tsis chim tsuas yog cov neeg nrog koj nyob tom nraug nab hoob thiab ib txwm nrog koj hais lus phem lawv thiaj tsis chim xwb na. Tiam sis koj nyob nyob koj tsis paub ib tug tib neeg koj cia li mus hais rau lawv na. Li tam sim no koj los hais lo lus ntawm koj rau kuv na, twg twg los yeej chim tib yam na. Yog mas Nkauj Lav Vim nws xav hais tias nws yog neeg zoo zoo, tiam sis ua li kuv hais, peb ua neej nyob na yom, dej twb txawj tu, nyiaj yeej txawj tag. Kuv yeej paub hais tias koj yog ib tug nus zoo zoo, koj nyob sab ntuj tim ko koj muaj ob tug niam tsev zoo zoo thiab yom. Es yog hais tias koj txhob hais lo lus ntawd rau kuv ces kuv yeej tsis hais li cas rau koj mas ywj siab hlub. Tiam sis kuv nyob kuv chaw kaj ntug, kuv twb tsis paub koj, koj twb tsis paub kuv yom. Es koj cia li nyob nyob koj cia li los hais lo lus ntawd rau kuv na. Es kuv thiaj hais rau koj hais tias kuv nyiam hais lus zoo zoo xwb, kuv tsis nyiam hais lus phem no na. Tej txhob xav hais tias kuv tuaj ua si lub ntuj pim thi ntawm no yuav yog kuv tuaj thab plaub los yog kuv tuaj nrhiav yeeb ncuab no. Kuv tsis yog ib tug poj niam zoo li ntawd na. Kuv tuaj ua si, tuaj qw nkauj ua si, laug lub caij nyoog kom khiav ceev rau kuv xwb. Kuv xav tias sau kab ntawv xwb tsis muaj koob pim vam li los yog peb yog neeg to taub ib yam thiab neeg laus mas, nej txhob xav tias kuv tuaj thab plaub mas. kuv sau rau kuv xwb os, tab sis mas tsis yog sau rau nej na. Es kuv sau poob tus ntawv tias kuv no xwb, koj tib kuv los kuv txom nyem no tab sis mas es poob tus kuv no xwb na, es nej to taub yuav tias tsi na. Siab, kuv hais tsis laus laus tej es hais li ntawd tseem txhaum nej thiab, es nej ho tsis pub peb sau ntawv thiab. Es nej tsis pub peb sau ntawv ces nej lub hoob no tsis fam li mog. Ok, me nai OP, sorry na, koj nyob kuv qhov list na. Cov tib neeg uas nyob kuv qhov police mas kuv tuaj txog kuv yeej hu npev npiv tas tus na. Ok, kuv yeej hu npaj no, tab sis yog tias tsis yog no ces hais li ntawd xwb mas. Ok, ces kuv muab koj tshem tawm xwb. It's ok. Ho ib lo lus hais sorry na, tsis yooj yim na, yog tias nws tsis muaj phom piv mas nws tsis lam hais yooj yim na. Ok, peb cov no tsis yog cov thaub plab zais mob taw vwm es lam tau los hais os. Yog kuv tshem koj tawm thiab mas nplooj siab dub, kuv nim paub koj na. Kuv xav tias koj yog tus nkauj Hmoob Muas es kuv ib txwm hlub no kuv thiaj hu koj npe npij na, ib pliag koj los hais lus yog kuv niam phauj xwb. Ua, khib mas rau na kuv na, kuv quas hlwb na. Txhob taub yuam kev. Even kiag nej tsis nyiam kuv los kuv yeej xav tias qhov yuav sib nyiam ntawd nyuaj na, peb cov no thaub laus dhau na, plab zais thiab mus tsis tau kev na, nej yuav cas nyiam na. Kuv lam nyob li no es yus zoo dua, es tau ib tug neeg los tsis hlub yus es nim no muab yus coj los tuam ua lwj ua liam tau tus neeg xyob txhij, muab yus xyob es ua tsis tuag xab vwm mus tsis tau kev ne, puas yog chim xav hnub los pab, nej tsis txiv siab, siab tsis txias nej cov poj niam ne. Es nej tam sim tias kuv muaj ob peb poj niam xwb na, thov lub ntuj kuv tau ob peb tug poj niam los kom kuv txhob nyob nyob kev tso pab los mas, foom tiag foom tiag thov thiab na, ok. Xav kuv hais peb lo lus rau tus nkauj los vim na, koj sau ib co ntawv rau kuv mas yog nej tsis pub kuv teb nws cov lus na, nws sau rau kuv na, ua pi na. Ok. Koj nej yuav hais kuv nej yuav tsum hais nws os. Yog kuv teb ntawd xwb na, kuv tsis yog sau thab nws na. Nws tias nws tsis nyiam kuv los kuv yeej tias kuv nyiam nyiam nws, kuv yuav mus nqis tsev hais nws no xwb na. Khib mam tas na, muab pub kuv kuv twb tsis yuav na. Ua dev tshaj na tus niag xyob txhiaj. Ok, luag tej neeg no luag kam tej ntawd los muab yus tuam kom yus tuag no. Luag xaiv poj xaiv tsev luag tsis noj nce yuav taug cav thiab, yus lam tau lam quav dev mus khaws tej niag pob tawg lwj ntawm tej niag